Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ. Tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, ad taweḍ yelli iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Nuɣal-d ass-agi diɣenni akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya, xas yeɛni ass-akini ur nettɛeṭṭil ara imahat, anda ad d-nawi kra isallen ɣef Fadal, ɣef la JSK, u diɣenni ad d-nawi ɣef aṭṭan coronavirus neɣ le Covid-19 yettnernin s waṭas di tmurt n Lezzayer, u d ayen yettxewwifen aṭas les décisions yettawin imḍebbren, mačči kan au niveau n lḥukuma, meɛna diɣenni au niveau les wilayas s iman-nsent, yella wanda i xeddment kra n les décisions bac ad ḥebsent, ad qarɛent aṭṭan-akini. Ihi, ass-akini, imahat ayen ay d-yerren lwelha, d ayen i d-yeffɣen ass-akini, tewwi-t-id lexbar-akini, la Ligue de football professionnel di le site-ines, i d-yennan akkenni belli la Fédération sénégalaise de football, donc la FAF, la Fédération sénégalaise de football, tefra-tt d ṛṛay-is, u tenna-d belli aseggas-akini d la saison blanche di le Sénégal. La saison blanche, meɛna mačči kan la saison blanche, yella win tt-id-itebɛen, anda ur yettili ara un champion, donc ulac champion, ad yeḥbes, ad ḥebsent akk les compétitions, ur yettili ara champion, u en plus de ça diɣenni, ulac les promotions, ulac wara d-yalin la Ligue 1, ulac wara iṣubben la relégation. Donc, takini mahat ad tili, d ayef i d-nexdem le titre, nniɣ-as imahat ad tetbeɛ tamurt n Lezzayer, la FAF, ad tetbeɛ l'exemple-agi n Sénégal, anda ur bɣan ad fken un champion, alors que le championnat ur ifuk ara. Nekkni dakini aṭas n wawal i d-yettilin bac akkenni, imahat llan kra bɣan ad fken le titre de champion i le CRB, imi deg mi tebda la compétition, wagi l'argument principal i d-ttawin, qqaren-ak deg mi tebda la compétition, nettat d tamezwarut, meɛna mazal-d tmanya les matchs, u diɣenni le football, comme une partie, le championnat, c'est comme une partie de football. Acḥal d yiwen ad yerbeḥ alamma d la 88e minute, umbeɛd ad as-id-égalizin, u ad terbeḥ terbaɛt taxṣimt. Mačči akka i tḍerru, acḥal les matchs i neẓra akkagi ad yerbeḥ yiwen deg mi ara yebdu le match, mi ticki qrib ad ifak le match, ad d-égalizi uxṣim, u ad yawi la rencontre. Donc, akken izmer ad d-yili di championnat, tmanya les matchs i d-mazal, donc huit journées i d-mazal. Est-ce que la FAF ad tetbeɛ akka am Sénégal neɣ xaṭi? D acu i twalam kunwi? Tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, u ad d-tawim awal ɣef wayakini. Amek, d acu i tettwalim kunwi? Est-ce que d lḥeqq-is CRB ad tawi championnat, neɣ mačči d lḥeqq-is? Ma d lḥeqq-is, amek? Ma mačči d lḥeqq-is, inwet-aɣ-d diɣenni amek, ad nsel, balak ad nefhem tamsalt amek i tt-nettwali. Nekkini ttwaliɣ-tt belli ma ifuk ara le championnat, ur yezmir ara ad yili un champion. Un champion n wacu? Un champion journées. Bon, d'accord, champion de 22 journées, mais mačči de la saison sportive. Donc, nekkini ur umineɣ ara belli yella wayakini. Diɣenni, Sénégal, d acu i d-décidin, la Fédération sénégalaise de football tdécidi-d belli, pour les représentations africaines, ad tebɛen le classement i la dernière journée i leɛben, akken d-iffeɣ wawal d akini ɣur-neɣ, akken t-id-tenna surtout la JSK, s yiles n uselway-ines, Mass Crif Mellal. Donc, voilà. D waki d l'information principale i nebɣa ad d-nawi akkagi ɣef le football. Ad d-nini kan ass-akini yeffeɣ-d yiwen lexbar yesseḥzanen, ladɣa Ḥemza Banuḥ, tewweḍ leɛfu Rebbi setti-s, ad tt-yerḥem Rebbi, ad s-id-yefk Rebbi ṣṣber, am netta, am imawlan-is, ad d-yefk Rebbi ṣṣber akk i yimawlan n Ḥemza Banuḥ, ad tt-yerḥem Rebbi. D la JSK i d-yefkan l'information, u tɛezza-t-id dans un message de condoléances. D ayen yellan d isallen, yeɛni, ass-akini ɣef la JSK, xas akkenni ineɣmasen ttafen amek imeɣnasen d ineɣmasen. Iɣmisen d ineɣmasen ttafen daymen une matière à proposer i le public, akken d-nwala, imeɣnasen, iɣmisen, akka am compétition le buteur, daymen ttafen-d akka ayen i f ara d-hedren. Xas akkenni yenna-d Crif Mellal, nekkni on ne recrute pas et on ne libère pas, meɛna ttafen-d la matière avec des joueurs, ataya contactin-ten-id, ad ten-libérin, waki ad ruḥen, waki yettnégocier salaire, waki akka, waka. Netɛeǧǧeb, yeɛni, ɛla kulli ḥal, d lḥeqq-nsen, d lxedma kul yiwen ixeddem, ad izzenz la matière-ines. Donc, akken s-yenna winna, yella yiwen lemtel, justement, ad t-id-nini d aproverbe n wass-akini, yenna-ak, qqaren, ad yettu uḍebbal ahuzzu n tuyat. Ad yettu uḍebbal ahuzzu n tuyat, avec le respect qu'on doit i yiḍebbalen, i yettanimin bien timeɣriwin, aseggas-agi ad xaṣṣent tmeɣriwin, axaṭer yella waṭṭan-agi coronavirus, i iḍurren mliḥ leǧnas, i ɣ-iḍurren ula d nekkni dakini di tmurt n Lezzayer, yettuci ula d tamurt n Lezzayer, yennerna waṭṭan deg-s, u même dagi Tizi Wezzu yettnerni s waṭas. C'est inquiétant, c'est inquiétant. Ad wen-d-fkeɣ kan les chiffres n wass-agi, 12 yulyu 2020, di tmurt n Lezzayer yennerna s 483 imuḍan ijdiden, d ayen yessawḍen tura uḍnen di tmurt azal n 19000, ad twalim les chiffres akini, azal n 19195 yemdanen. Yewwḍen leɛfu Rebbi sebɛa yemdanen di 24 tsaɛtin iɛeddan, d ayen yessawḍen di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 1011 yemdanen di lǧerra n waṭṭan-agi coronavirus, u diɣen iḥlan i 24 tsaɛtin akka iɛeddan 368 yemdanen. Alḥemdullah, awal yesseḥlu Rebbi wiyaḍ nniḍen, imuḍan nniḍen. Voilà, uqbel kan ad kemmleɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ i wid i d-ikecmen yid-neɣ dihin, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim ma le son yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Bɣiɣ ad aɣ-d-tinim ṣṣut, le son, le son, est-ce que vous captez bien le son neɣ xaṭi? Voilà. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-iniɣ, di lwilaya n Tizi Wezzu, gar yiḍelli d wass-a, ɛla ḥsab les chiffres d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamudan, u même ṛṛadyu n Tizi Wezzu tewwi-d les mêmes chiffres, presque. Qqaren-d akken yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umdan, d amɣar, yesɛa 75 iseggasen, tama-yakini, la périphérie n Tizi Wezzu. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. D acu kan, yettnerni waṭṭan di Tizi Wezzu, am yessaweḍ akkagi tura, di Tizi Wezzu, yewweḍ gar yiḍelli d wass-a, yumayen, yumayen, donc ass n ssebt wass n lḥedd, 51 yemdanen i yuḍnen, i d-confirmés, des cas confirmés, 51 yemdanen, wa azal n 17 dagi kan di temdint n Tizi Uzzu. Il y a un relâchement, yeɛni lḥaqiqa ad t-id-nini, un relâchement, c'est surtout le relâchement ɛla ǧal l'indiscipline n lɣaci. Ad truḥeḍ ɣer lbanka, ad truḥeḍ n'importe quelle banque, ad truḥeḍ i uqbel ad tefteḥ lbanka, ad ruḥen ad ḥettin akkit, au lieu kul yiwen ad yeqqim deffir n wayeḍ s nnuba ara keččmen, xaṭi ad ḥettin, ad d-yaweḍ yiwen d aneggaru, ad yebɣu ad iɛeddi gar imezwura, ad mdeggaren, bien sûr, umbeɛd ma yuḍen yiwen, ad t-tesseṭṭeɛ akkit i wiyiḍ. Malheureusement, c'est ce qui se passe. Akken bɣun xedmen les agents de sécurité, ur ssawḍen ara, surtout ar berra l'établissement, ur sɛan ara le droit ad d-intervenir. Donc, wiyiḍ, llan kra ur tturebban ara, ad d-nini ur tturebban ara, nwala-ten acḥal d yiwen, mǧaqlaleɣ yis-s nekk s yiman-iw, ad d-iruḥ d aneggaru, ad d-yaf un prétexte akka bac ad iɛeddi zdat n yemdanen, alors que ma ad yerju ddur-is, ur ttɛeṭṭil ara, un quart d'heure, 20 minutes ad ɛeddin, kul yiwen ad iɛeddi s tin liser. Netɛeǧǧeb d acu lqum akini, d acu, amek i ttfekkiren leɛbad am wikini, nettemlili-ten-id di kul mkan, ad truḥeḍ ad d-taɣeḍ lxubz, ma iruḥ-d yiwen ad d-isɛeddi afus-is s nnig ar umeẓẓuɣ-ik, ad s-yini awi-d yiwet, ad ɣ-txelleṣ, alors que ad yerju normalement le tour-ines. Malheureusement, txuṣṣ ttrebga, txuṣṣ ttrebga, y a pas de discipline. Yernu ur nezmir ara ad d-nini d ilemẓiyen, d arrac imecṭaḥ neɣ ur ssinen ara, xaṭi, ula d leɛbad meqqren akka i xeddmen. Ulac, y a pas de différence, ama d lxalat, ama d tulawin, ama d irgazen, la même chose. Qlil wid ara d-tafeḍ ad yissin iman-is, ad yeṭṭef amkan-is, ad ileḥḥu normal. Llan wiyiḍ ssnen kan am yezgaren, akken qqaren, am yezgaren n tsita, teẓram mi ara d-temlilem deg ubrid izgaren n tsita, amek i leḥḥun yezgaren n tsita? Hmel, hmel kan, uqem kan, ur sɛi nniḍam, ur sɛi. Malheureusement, d ayf iqqaren as-yini yiwen i wayeḍ, as-yini wala kečč d azgar. D azgar, acuɣef? Ay xaṭer ur sɛi ara nniḍam, ileḥḥu kan, ad iɛeddi, ur s-id-uqiɛ ara deg wiyiḍ, ur yettarra ddehn-is, ur yettṣeḍḥu, ur yettneḥcam. Voilà. D tigi akk i d-yettawin aṭṭan akini n coronavirus, tella une part de responsabilité deg wayakini. Donc, d wakini bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu i ad kemmleɣ kan, peut-être ad kemmleɣ ɣef les feux de forêt. Akken teẓram, newwi-d iḍelli les feux de forêt i d-yellan dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, azal n 24 les départs de feu i d-yellan, taddart n At Kufi di Buɣni tenḍer s waṭas s wayakini, aṭas imekwan dakini n Ǧerǧer diɣenni, anda tewweḍ tmes ar dinna, uɣalen ttuɣalen-d les feux de forêt-agi akken bɣun xedmen, xedmen les commissions, xedmen aṭas n leḥwayeǧ, mais toujours ttuɣalen-d, mi ara déclarin, setten tizemrin, setten tineqlin, setten kul ḥaǧa. Di tama n Bgayet, yeffeɣ-d ass-akini yiwen leḥsab i 48 tsaɛtin iɛeddan, azal n 36 imekwan i tekker tmes di lwilaya n Bgayet. I 48 tsaɛtin akini i iɛeddan, c'est-à-dire yumayen-agi i iɛeddan. Ugar-asen llan setta imekwan anda times d tameqqrant, d tameqqrant mliḥ, tettxewwif, akken qqaren. Ayakini wwin-tt-id, wwin-d les chiffres akini, nwala-ten surtout yiwet tiliẓri i t-id-yewwin, amek i s-qqaren, Algérie One, Alǧazayriya 1, donc d nettat i d-yewwin lexbar akini, tenna-yak 36 cas de départ de feu dans la wilaya de Béjaïa dans les 48 heures i iɛeddan. C'est beaucoup, c'est beaucoup. Akken tebɣuḍ txedmeḍ ttawilat n la protection civile, iɣallen isellek, mačči d kra ad tsellkeḍ. Mačči d kra ad tselkeḍ, surtout les forêts sɛant ara les pistes, qella tid yesɛan les pistes akka pour l'intervention. D acu i tikkelt tamezwarut, ama dagi deg wilaya n Tizi Uzzu, ama di Bgayet, ttwasxedment les hélicoptères, anda i d-wwint aman di les barrages, u neɣlent-d ɣer wemkan anda ttilint tmes akini. Donc, c'est un nouveau moyen de lutte contre les feux de forêt d lɛali. Ncallah ad tkemmel akkagi, ad xeddmen s ttawilat akka mikini. D wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, d ayi sɛiɣ di ssallen ass-agi, ḥaqiqa. Donc, asawaḍ ɣur-wen, neẓra kan ass-akini Tizi Uzzu, normalement, tuqem, Tizi Uzzu d lwilaya tis tlata i yettwaḍuren mliḥ s le Covid-agi, le coronavirus-akini. Donc, acu ara wen-d-iniɣ, d lɛali leḥder, leḥder, surtout aṭṭan coronavirus, mačči d akellex, d lɛali leḥder, leḥder, ixaṭer ma yeṭṭef bnadem, yuɛer, yettawi-d leɛtab, yettawi-d aṭas n leḥwayeǧ. Donc, ttmenniɣ-awen ad t-ibeɛɛed Ṛebbi fell-awen, wayakini, waṭṭan-agi n coronavirus, ad t-ibeɛɛed Ṛebbi fell-awen, u ad t-ibeɛɛed Ṛebbi fell-aneɣ. Donc, ass-agi d lwilaya tis tlata, Tizi Uzzu, i yenḍerren s waṭṭan-agi. Fkan-d les chiffres-agi zgelli, ẓriɣ ma zemreɣ ad ten-id-ssaliɣ akkagi, bac ad ten-id-confirmiɣ. Ẓriɣ kan tella lwilaya n Wehran, tella lwilaya n Lezzayer, mbeɛd Wehran d Sṭif, u mbeɛd Tizi Uzzu. Voilà, donc Tizi Uzzu atan tuli-d, tuli-d, tebɣa ad tɛaned JSK, meɛna mačči deg wayen lɛali. Voilà. I Wehran, 58 les cas i d-yellan i 48, di 24 tsaɛtin akka iɛeddan. Di Leblida, 41, u di Tizi Uzzu, 41 diɣenni. Kini, netta lḥaqiqa ɣur-neɣ 45, ɛla ḥsab i d-yewwi gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Di Lemsila, 33. Di Lezzayer Tamaneɣt, 30, Ɣerdaya, 30, Wergla, 24, Sṭif, 22. C'est important. Ça va être difficile, amek ara ttwadawin, mkul ass ttnernin akkagi. Imekwan, est-ce que llan ṭṭebbat? Wid ṭṭebbat bɣan ad reyḥen ciṭuḥ, bɣan ad ssuflin, amek ara ssuflin, anda ara d-awin ṭṭebbat, acḥal n lesnin ttẓeyyiren bac ad d-ffɣen ṭṭebbat, ssufuɣen kan ciṭuḥ. Les concours de médecine, akka teẓram, ils sont vraiment stricts, très limités. Am i tura nuḥwaǧ les médecins, ulac les médecins. Voilà. Ticki ur ttmeyyizen ara yimdanen, ticki ad tformiḍ un médecin, il n'y a pas de perte pour le pays. Formiḍ un maximum. Ilaq ad tformiḍ un maximum, d'autant plus wid ixeṣren, wid i d-itteffɣen deg winna, voilà, ẓriɣ wid yessawalen, yessawal-aɣ-id yiwen, ad s-id-nsel. Allô? Allô, السلام عليكم a Dda Muḥ. Ɛeslama, ɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Ɛebdeslam, toujours. Ɛebdeslam, ɛeslama-k a Ɛebdeslam. Ça va? Ça va? Labas. Très bien, très bien. Mazal yettṣuni. Mazal yettṣuni-d dakini, sur, yettuɣal-d le champ. Maɛlic, tura ad yeḥbes. Tura ad yeḥbes, tura ad yeḥbes, tura ad yeḥbes. Voilà. Amek ihi, Ɛebdeslam, tessawaleḍ a Ɛebdeslam? Si At Wertilan. Ah, deg At Wertilan, voilà, oui, oui. Tura i d-newwi lexbar ɣef winna, ɣef tmes, azal n 36 imekwan i tekker tmes dinna di Bgayet. Ah, tegḍer mliḥ, tegḍer mliḥ. Ah oui, voilà. Eh ben. I dinna deg At Wertilan ulac? Tella di 48 heures-nni iɛeddan akkenni, ḥman mliḥ. Wallah, eh ben, voilà. Lami d tameddit-ayi d-ibuḥra cwiya. Ibuḥra cwiya lḥal. Ncallah ad teḥbes. Voilà. Ncallah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi surtout? Kemmleɣ toujours ɣef la sensibilisation, la pandémie, yeɛni. Oui, oui. Tehḍert-d ɣef le relâchement-nni, ad kemmleɣ ɣef wawal ɣef relâchement a Dda Muḥ. Oui, oui. Il y a un relâchement. Nekk amek i ttwaliɣ a Dda Muḥ, la gestion de la crise, c'est mal. Mal gestion de la crise. Oui. Tura, nekkini, amek i ttwaliɣ tamurt, lɛibad llan xilla d iẓawaliyen a Dda Muḥ. Oui, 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 oui. Akka. Oui, oui. Donc, ma yella ad nexdem le confinement ayen, le confinement total. Oui. Le confinement total, normalement, ad xedmen deg mars. C'est pour ça les causes, les problèmes n tura, akkit f lbalu d winna, d le fruit n tura. D retard, kan nexdem le confinement total. Oui. Deg mars, ukan tura les problèmes-ayi ur nessawal ara fell-asen, am lbalu tura. Oui. Ukan ɛedden, ukan tkemmel le tournoi lbalu normal. Oui, oui. Donc, nekk amek i ttwaliɣ a Dda Muḥ, c'est mal gestion. Oui. Donc, aẓawali tura, amek i ttnit f le relâchement. Ur izmir ara ad iqqim, par exemple, ur izmir ara ad iqqim deg uxxam, d acu ara ad yečč a Dda Muḥ? Oui. Ur yezmir ara ad iruḥ, obligé ad iffeɣ ad d-yawi lmakla i warraw-is ad ččen a Dda Muḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mi ara yeffeɣ, mi ara yeffeɣ. Ɛebdeslam, mi ara yeffeɣ yiwen, mi ara yeffeɣ yiwen, yuɛer fell-as ad yexdem la bavette, yuɛer fell-as ad yexdem la chaîne, comme tout le monde, ur yettqerrib ara yiwen zdat-s, ad yetbeɛ la chaîne, yuɛer fell-as, yuɛer wakini. Xaṭi, ur yuɛir ara, ur yuɛir ara. Dinna i d-itteṭṭaɛ waṭṭan. Ad truḥeḍ ar ssuq, ad truḥeḍ ar ssuq, ad tɛeddiḍ bac ad d-twezneḍ. D ddur-inek ad d-iruḥ yiwen rrif-ik ad k-id-idegger. Ad k-yini, ad d-isemma zdat-k. Donc, d acu i d-yewwin ayakini? Din i d-itteṭṭaɛ waṭṭan, deg umekwan am wikini. D ṣṣeḥ, bṣeḥ la solution a Dda Muḥ, la solution. La solution bac ad iruḥ waṭṭan-a, ilaq le confinement total. Oui. Total, ad qqimen akk lɛibad deg uxxam-nsen. Après, ad tili, amek i ttwaliɣ a Dda Muḥ, ad tili l'organisation par la société civile, ad ttawin lmakla ɣer ixxamen, almuhim ad tili l'organisation. Oui. Voilà. Bac ad iɛeddu waṭṭan-a. Nekk amek i ttwaliɣ, c'est mal gestion et on est en retard deg l'organisation. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ukan nexdem, norganizi iman-nneɣ au début, donc ur nessawal ara ɣef les problèmes, le championnat, les problèmes n win isem-is, lmut-agi. Donc, a Dda Muḥ, tani, à l'occasion, ad ttreḥmeɣ akk i yak i yemmuten, les professeurs, les médecins yemmuten akkenni, c'est grave. Yerḥem Rebbi. Teḥlaǧ ihi Lezzayer, yeɛni, ttmettaten. Combien i yemmuten tura a Dda Muḥ? C'est grave annect-a-yini. Bien sûr. Déjà. Bien sûr. Parce que teḥlaǧ ihi la société. Un professeur kan ad immet. C'est grave. D ṣṣeḥ. C'est grave. Donc, amek i ttwaliɣ, ilaq ad xedmen, ukan ad kemmlen akka, donc championnat aseggas d-iddun ur tettili ara, ukan ad tkemmel akka. Oui. Mazal, parce que mazal, surtout l'augmentation des décès, ça commence, tura ttkumansant. Oui. Par rapport, ukan meqqar kemmlen deg mars-nni kan, ukan ddan-d cwiya, ad tbin uma championnat. Way f lbalun. Donc, tura kan i d-kumansant les décès, l'augmentation des cas et les décès. Absolument. C'est catastrophe. Donc, ukan ad tkemmel akka, donc mazal le championnat, niɣ leḥwayeǧ nniḍen ad blokint. Oui, d ṣṣeḥ. Non, tura, le championnat, il est bien parti pour être bloqué, hein. Il n'y aura pas de reprise de la compétition. Tura, lmuckel i mazal ɛellqen fell-as, i yi-d-icebba Rebbi, d est-ce que ad déclarer CRB champion neɣ xaṭi? A Dda Muḥ, nekkini, ad ak-d-iniɣ amek i ttwaliɣ. Oui. Fkan-as-tt i CRB niɣ wiyaḍ-nni, le problème c'est le Covid a Dda Muḥ. Akka? Ma mazal le Covid, même le championnat, les 18 tajdiṭ di ddunit akka mazal. Tfehmeḍ? Oui, oui, oui. Ilaq ad kksen, ad xemmemen amek le Covid, parce que là, isem-is, la comité scientifique, la comité scientifique, amek ad walin le problème, le Covid-ayi. Tura, le championnat, nekkini, je suis pas contre, ad s-t-fken i CRB. Nekkini, personnellement, je suis pas contre. Oui, mais ur ifuk ara championnat. Amek ad yuɣal champion sans être, bla ma ifuk championnat? Anɛam a Dda Muḥ? Nniɣ-ak, amek ad yuɣal champion alors que le championnat ur ifuk ara? Nekkini personnellement, a Dda Muḥ, nekkini je suis pas contre ad s-t-fken i CRB, madam ma mazal kan le Covid, même la nouvelle édition ur tkumaṣa ara a Dda Muḥ. La prochaine édition ur tkumaṣa ara. Mais acu ɣef ara t-fken i CRB? Anɛam? Acu ɣef ara s-t-fken i CRB? Amek, acuɣer? Amek ttwaliɣ tebda, deg wasmi tebda, les premiers, voilà. Nekkini, pour moi, tmériti, tmériti a Dda Muḥ. Mais ini-yi-d, ini-yi-d. Dans un match de football, ttelɛaben jusqu'à la 90e minute, ségalisent ur rebbḥen. Ih, akka a Dda Muḥ. Akken, c'est la même chose pour le championnat. Kan ad nwali à la France a Dda Muḥ, fkan-as-tt i le PSG. Ah ben, d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Am la France, fkan-as-tt i le PSG, le premier fkan-as-tt i le PSG. Anda? I la France. I la France, mais tesɛa, et encore, tesɛa une avance, le PSG, 15 points, waqila. 15 points. 15 points d'avance, mačči am 4 points d'avance, 15 points. Bṣeḥ mazal sɛan les matchs. Amek? Bṣeḥ deg Fransa mazal sɛan les matchs. Sɛan les matchs, mais il est en avance, mais arithmétiquement parlant, ad tawi championnat. Wacu i izemren ad s-tekkes? Ah, d'accord. Imi xedmen leḥsabat, ẓran belli ulac wa s-tekksen i le PSG. C'est pour ça i s-t-fkan. Tandis que CRB, mazal tmanya les matchs, tmanya les matchs, tezmer ad tawi Lmuludya, tezmer ad tawi JSK, tezmer ad tawi Sṭif. Il n'y a pas une grande différence de points. Différence. Voilà. D'accord. D'accord, d'accord. Voilà. Wagi d... Nekkini wa d ṛṛay-iw kan a Dda Muḥ. Ɛla kulli ḥal. Tanemmirt-ik, Ɛebdeslam. Merci a Dda. Merci. Nekkini kan, nebɣa ad yekkes kan, ad yekkes le Covid-ayi, le 19. Ad yekkes waṭṭan-agi, inchallah. Absolument. Voilà, ad yekkes waṭṭan-ayi. Ma la championnat d winna, inchallah. Widak zzyada. Voilà. Voyez, c'est le problème tura. Absolument. Le coronavirus. D awal lɛali, c'est secondaire. Le championnat, c'est secondaire. Voilà, ma tili ṣṣeḥḥa le supporter, ṣṣeḥḥa supporter de, oui. Oui, tini d ṣṣeḥḥa Dda Muḥ. Absolument. Oui, ma yella le championnat, c'est ḥaǧa plaisir, voilà. Oui. C'est kan. Tanemmirt a Ɛebdeslam, merci mi d-tessawleḍ. De rien a Dda Muḥ. Aya. Bonne soirée, ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥa, merci, merci. Bqa ɛla xir. Voilà, donc, d Ɛebdeslam g At Wertilan i ɣ-d-issawel, ma tebɣam ad tessiwlem ula d kunwi, ma ulac, ad neḥbes, newwi-d l'essentiel de l'information, newwi-tt-id. Donc, ma tebɣam kan, ad d-iniɣ kan, ass-akini, yella de la Fédération sénégalaise de football qui avait donné rendez-vous en novembre prochain pour jouer la dernière partie de sa saison 2019-2020, a décidé mercredi 8 juillet, à la suite de la réunion de son comité exécutif, de mettre fin à toutes ses compétitions. Le comité exécutif qui a décidé d'approuver le protocole médical proposé par la commission médicale de la FCF, la Fédération sénégalaise de football, a annoncé dans un communiqué avoir décidé pour la saison 2019-2020 de mettre un terme définitif aux différentes compétitions de la saison 2019-2020 suspendues à mi-parcours, hein, à cause de la pandémie de Covid. Au cours de la rencontre tenue à son siège, il a été décidé de ne pas décerner de titre et de geler les promotions et relégations à tous les échelons pour ladite saison, compte tenu du ratio insuffisant de matchs disputés, et de désigner les équipes de Ligue 1 les mieux classées à la dernière journée de la phase aller du championnat. C'est Teungueth FC et Jaraaf pour représenter le Sénégal respectivement en Ligue des Champions et en Coupe de la CAF, indique le communiqué. Le démarrage de la saison prochaine a été fixé au 31 octobre prochain. Wakini la Fédération de football du Sénégal. Awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi di tedwilt am takini di 9 alamma neɛya, ass-agi neɛya, neɛya zik, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.